Halo teman, semangat cengku dan hari kita mau reaction BI Waterfall Live, film kayak bagaimana malah rapnya BI teman-teman di lagu ini seperti dugaan sebelumnya ya. Prediksi sebagai BI ini bakal albumnya, titlenya bakal nyanyi sendiri dan akhirnya memang nyanyi sendiri teman-teman. Let's go BI Waterfall Live film. 내 이름은 괴물, 내 이름은 train, 내 이름은 위선자, 내 이름은 pain. 빌어먹을 재능, 내 이름을 나 아니면 누가 그래 누가 기억해. I got a lot of pain. 인생은 새 노래, 끝이 없는 고뇌. 마음속에 공백을 채워가는 여행. 부끄러운 과거 전부 씻어내면 씻어질 수 있기를 하늘에 빌어보네. 손에 쥐고 있던 모든 걸 내려놓고 나서 앞이가 제대로 통해. 고백 담아놨던 모든 것을 꺼내. 바다를 닮은 눈물색을 입 밖으로 토해. Waterfall 춤을 추는 waterfall. 하늘 위를 나는 듯이 떨어져. I'm a waterfall 춤을 추는 waterfall. 하늘 위를 나는 듯이 떨어져. 내 이름은 쓰레기 어리석은 애다 받아들여야지 무슨 핑계 갖다 대. What's my name, what's my name, what I am, what I am. 물이 되어 흘러가는 흐름대로 살아가려 해. 무너진 그 단어 속에 숨겨진 깊이를 이해하니 새로운 미래가 그려짐. 틀어진 호흡 다시 가다듬고 사라지는 것들의 미련을 전부 놔야지. 이야기엔 커져버린 관념, 과명 속의 전쟁터에서 목적 없이 싸워. 냉수 한잔 마시고 정신 똑바로 차려. 실은 역시 관대해서 나를 다시 살려. Waterfall 춤을 추는 waterfall. 하늘 위를 나는 듯이 떨어져. I'm a waterfall 춤을 추는 waterfall. 하늘 위를 나는 듯이 떨어져. 고마운 나의 사람들, 생의 모든 인연, 생의 모든 기억 어쩌면 그건 다 기적. 마음을 다 내려놓고 머릿속도 비워. 시원했던 시간들과 다가왔던 시선, 소리치던 내 목소리 코맹맹이 비음. 헝클어진 머리카락처럼 엉켜있는 감정 빗어내고 나가야지. 떨어짐과 동시에 새롭게 시작하는 폭포. That's me. Anjay, merinding anjay. Ini kayaknya memang seperti ini apa, waterfallnya apa, air terjun ya artinya ya. Kayaknya dari liriknya BI itu mengalami kayaknya memang kepedihan banget ya dari saat dia bersinar, mungkin pada saat debut terus bersinar, terus namanya jatuh, terus dihina-hina orang ya, semua terlihat di lirik ini teman-teman. Gila, merinding anjay, gila. Keluar semua rapnya BI yang halo saya baca BI nggak percaya BI is back teman-teman. Bentar lagi MV-nya jangan-jangan kayak gini enggak ya, atau ini cuma live-nya aja ya. 내 이름은 쓰레기 어리석은 애다 받아들여야지 무슨 핑계 갖다 대. What's my name, what's my name, what I am, what I am. 물이 되어 흘러가는 흐름대로 살아가려 해. 무너진 그 단어 속에 숨겨진 깊이를 이해하니 새로운 미래가 그려짐. 틀어진 호흡 다시 가다듬고 사라지는 것들의 미련을 전부 놔야지. 이야기엔 커져버린 관념, 과명 속의 전쟁터에서 목적 없이 싸워. 냉수 한잔 마시고 정신 똑바로 차려. 실은 역시 관대해서 나를 다시 살려. Waterfall 춤을 추는 waterfall. 하늘 위를 나는 듯이 떨어져. I'm a waterfall 춤을 추는 waterfall. 하늘 위를 나는 듯이 떨어져. 고마운 나의 사람들, 생의 모든 인연, 생의 모든 기억 어쩌면 그건 다 기적. 마음을 다 내려놓고 머리. Wah gila, ini kayak seperti liriknya itu kayaknya apa?
My girl to the life. Semua dalam it's apa semuanya keajaiban. 모든 기억 거쳐면 그건 다 기적 마음을 다 내려놓고 머릿속도 비워 치열했던 시간들과 다가왔던 시선 소리치던 내 목소리 코맹맹이 빔 헝클어진 머리카락처럼 엉켜있는 감정 빗어내고 나가야지 떨어짐과 동시에 새롭게 시작하는 폭포 That's me. Ya asik, beat dropnya asik teman-teman, gila. Gak sabar tanggal 1 teman-teman. Oh my god. Oh, gila enak banget lagunya. Jadi artisnya BI, eksekutif produsernya BI, teman-teman, gila. It's amazing. Kemudian Hanbin, BI, pecinta BI Hanbin. Bagaimana kalian sudah melihat ini adalah live-nya? Bagaimana MV-nya gitu? MV-nya bakal sedih ya, pastinya ya. Karena live-nya sudah memberikan sedikit bocoran ya. Kalau itu aja reaction gue, gila excited banget, nggak sabar tanggal 1 Juni nanti. Oke, jika kalian suka bisa tekan like, comment, dan subscribe di bawah ini teman-teman, dan follow Instagramku, kalian bisa follow. Itu aja dari aku. See ya. Oh,